Te kebar pulo hadak Demkong an chejun along kepali dun. Yo, puni hem sor hala nini ongsar, anparti nini Jermon, kini ong pan. Gari un-e. Donmar atum non dak chejun nangle dun lo yo. Sor non kechopo angdeng lo thai. So hello everyone, welcome back to the my YouTube channel Arun Bor Family. So donmar atum pini ke konatsi dam ma tangte, Demkong an hedi. Demkong ansi kedamji po, pini chejun kedunji po Saidu hem lasi kado sami nanglang dun de, video bai mama si dunji ma tangte. Bangso Jermon na dunpo, anke ne hem arloso nini, anke dak nini atum hedi, mane dak family kan. O Demkong an lasi pini ke dak chejun do pu hedi lasi pali dun po. Nanglang dun momo nang paklang pon lapo kado ko hena. Jermon dak chejun idun po. Kodak lo kachethabi ke nang. Aphrang ma, aphi lo ko. Nang nalo da, nalo dunji ke. Oh, Arnam hem. Arnam hem. Oh, ko. Anirup hem bo. Arnam hem. Chejun a-ok kechodun bo bo. Arnam hem. Arnam hem to, Jermon ne Arnam hem si dunji hedi ko. Kipu ong na dunji bon, ong anparti, ne hem arloso nini la-an. Mane chejun hedi, oh, Demkong. Pumi ong arong menta bihek kiling arong pini pini. Lasi pini kecho arni lo anparti penai han bor chelang lasi netum na pali dun pi hedi. Por abang ke non ke 12 baji et pini pini ho kechopo angdeng an do kai kai lo tho lasi netum pali dunde pina non si dak pen barang. Yo, donmar atum non abang ke kebar pulo hadak Demkong an chejun along kepali dun. Yo, puni hem sor hala nini ongsar, anparti nini Jermon, kini ong pan. Pen hadak kecho arong menta hang dun la. Donmar atum non abang kebar bo pula. Mon mon ni Jermon pilo kai lang pani na. Oh, JCB. JCB. Oh. Non ne nalo kedamji ke. Mahem lo non pi ha. Arnam hem. Ne tama na pilo kachethap nai. Jo ti ma chun na phi. Kebar po pulo donmar atum non ne. Pu aphi abang ne ong le. Mane pinu. Mane to. Oh. Non abang ke kebar. Lulu ter ne tiba. Non si barang ne. Kan bi tong dai le dun ne kit. Bang chu apor le dun rong pi hai. Lo bani bana po le dun ningkan ne maman ja sor ta bang lupan. Yo, donmar atum non ke lam bom lo, non si longle kan lang. Chejun ok kechodun bo. Ong nai ho ko aphi si dun ka mane ho ko aphi do dun. Atum non si Domka nangkele lang ya. Non dak Domka along pen lang kartu nam pon lang ko ya. Lang kartu nam pon lang. Yo, anparti Jermon abang ke scooty chui the. Si lang Domka ni lang anparti nangkele po Demkong. An vel ke hala ekta vel bo. Thanda paisa 30. Ei, ason do pi hai mani ta. So, donmar atum non abang ke pu Demkong nangle-et pen pu Saidu atum arong nathu dam bomlo ya. Pu hem asor abang ke mane gari ke-un-e onglo thiso kangnim kangnim le ya. Donmar atum non dam bomlo, kele dunbo pulo ya. Donmar atum. Yo, donmar atum non abang ke Saidu atum arong an kele dunbo pulo ya. Oh, tovar ta hino ma ma de dupling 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 vel ya ketharum de hedi. Anparti non abang ke Saidu hem an kelepo pulo ya. Anparti ladak abang ke chojun don thom do pu mati di, ladak abang ke yo first kepo cheng achojun abang lo lapen la-an mane paklang addicted pen non. So donmar atum yo non abang ke dak Saidu hem an nangle dun-et lo yo chojun adim. Yo non abang ke, okay, cheron kachebak apor ansi netum an nangle dunlo yo amat pu arjap dun prong lo yo, lasi non adim nangthikpi bomlo netum an sitame lapen hala abang ke Saidu hem lo lapen dak adung ma lo ahong tiko blong ma lo chojun adim lapen nangle dun-et pen yo horbong nangle tan ne han sitame yo. Anparti pu ke sarmar atum kedo adim lo bon yo, anparti di yo pu abang ketun kedang. Anparti labang ke chojun adovan lo bon donmar atum yo, adap pen nangle dunde ma chinine det lo. Aparte non abangke keron kebak thulok anlo jo netum nanglidun ke lapen jo. Netum aphan tame nangron nangbak-etlo. Kadokave sitame bakloklo. Lapen pu abangke han horbomlo jo donmar atum lapen jo netum aphan sitame nanghor-etlo lapen jo kadokave monit dopik ang lapen labang saidu lo, anparte la ne-ongsar, anparte pu sarpimar atum ta dopik an jo, dak arong sarpimar atum lo bon jo. Anparte labangke jo jirpo kimi ave hedi lalo. Lapen ho labangke adovan lo bon jo, adung an mem paklang longdetlo netum kecho apor nanglidun rong ma. Lapen ho lahai abangke netum Manja pen kevang a-group anlo donmar atum lapen lahai abangke dak arong sarpimar atum le hedi lalo. Aparte jo non abangke an ta nanghek-etlo, ok ta nanghek-etlo, non abangke kecho loklo ne abangke, mane han ta chomepikpik an lapen non abangke ne abangke phinpong vo jo, ngam ngam kecho me hedi jo. Anparte kecho loklo kadokave atum sitame lapen jo. Bang atum sitame choloklo, ongsar sitame lapen hopu kadokave atum an sitame choloklo. Pen adap pen nanglidunde amat nangpaklang-et longledetlo donmar atum, kecho apor si pu tovar proi proi cholo de ho phone sitame lapen jo. Lake non abangke chotang-et jat-et pen jo kadokave sitame keprat angselo, kachedam atum nangdolo lapen kedo atum nangdolo lapen hedi donmar atum ne tame jo ekdom chotang-et jat-et pen non abangke saidu hem an damjin damjin lo donmar atum, adap pen nanglidunde amat lapen non abang saidu hem an pali damlang pulo, lake saidu hem lake lapen non abangke a-video abangke ne abangke daksi pajut ko-i de ho.